Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hello. Channel to subscribe kelang kode subscribe ik tha de ho, non ma ke lalo jo. Ke hai Mirlong ke Rongphar botor kimi pu video klang lapo, nanglitum labangso video klanglo pulote nanglitum langdun tha lapen support dun tha, share dun tha, nanglitum kadokave anta, neli ahin Sarlongvir Media pen choningri lo kadokave anta. Video abang ke neli ta shooting dun longledetlo, alam abang ke neli Rongker ahut puri lo amat laso ahut shooting dun longledetlo, ene ke neli excited do mane ka shooting dunji aphan, ene ke nanghanglo neliphan ta kadokave anta, group along hang-etlo YouTuber atum aphan ane. Komat labangso video abang ke la YouTuber atum ansi acting pon la botor kimi pu video abang ke, amat lasi nanglitum klanglo pote lasi nanglitum aphan langdunpo pusi neli ahin pen nangchiningri dunlo lapen ning thelo. Lapen alangli Mirlong ke Rongphar sitame ladak asi jumi sem si nanglitum sitame support dunbom mo lason lapen alangli chepaduk pi-an lapen arje ta alangli mepik. Lasi la botor kimi pu video klang lapo lasi nanglitum mo klanglo pulote kadokave anta share dun-et tha nangli jirpo jirpi atum aphan anta, lasi pini video abang langlelo. Kardom.